Rahim. Membaran, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin ar baf báiyain ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair don báiyain. Yar baade yiántu diyan añí hóbor tulli, onora oinno oinno group óile Ruwang cóoror de asé Rohingya ókkolor mosola yián de beci deri óite, e Buddhist ókkole Rohingya ókkolore zulum gorí aiccé, agerittí genocide goijjé 2016-17 maze. Yiánor case de duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze soler de onora dekór. Yiáno dehá zadde criminal court or kanun mozin yiáno ói aibó. Ziín Rohingyar zulum goijjé, ziín zalem ókkol asé, híinor uore zulumor sáza ait fare. Hálot endilla mikká ói aiyér. Baral, añára onora bekkúne milire Allar hañsé dua gorí, hé dhákottu ói aiyó. Ar dhákottu, ze tarikor maze Bangladece Pakistan loi abbar de asé taallukat goijjé, yá yó ekkána gorí hoóilam. Mamala hás goríyore Rohingyar mosola yiánolla buli ar fura duniyar musolmanolla buliyore ekkán bála ekkán rasta ói aiyédde endilla dehá zar. Zedin Pakistan loi adde Bangladec loiyore leththo goríyore tará ekkán dustir hát baráiye, hédin kiyal goijjílam. Baral, onora kum, ehón hóbor iín ot ki hoór fúno. Bangladece de asé Indiyar zulumore bordac gorí no fari, akérittí Bangladecóttu Indiyar uore hámla gora foijjé. 16 kilomitar ne ho kilomitar Asamor enti Bangladece hámla gorí Indiyar bútore góillo yián hoór. Hóborot fúno, añí hoóidde no, hóborot hoódde. Hotá hóbor yián mozin buzá zadde, ek dhákottu Pakistan o Bangladecor fúañti sáñt asé. Ar dhákottu Turkiye yó fulli ful yiánor maze sáñt diyé de endilla dehá zar. Bangladece Indiyar border loiyore de asé zeduggún ostro ókkol niye, drone óite oinno oinno zinis, iín beci bák Turkiyar. Onora eçé hoódde fúniba, só. Tóile buzá zadde, ze tarikor maze Bangladece Pakistan loiyore leththo goijjé, dusti goijjé, há dustir hát baráiye, bana sirif Pakistan loi no, Bangladece hás gorí duniyar musolman dhoóñr dhoóñr dec ziín asé, iín loiyore age ítara uggúa solla mocowara soillé de en lager añátti. Kiyólla Bangladec hoói fare, Bangladece Rohingya ókkolore Arkanor zominor maze Buddhist ókkole beci deri óite hodún thane thainda lumiyó Arkanor Buddhist dilla hodún dendhu okkóiyola hodún koumore musolman hísabe ítara beci deri óite zulum gorí aiyédde yián Bangladece zani fare. Zahér no goilleyó ítara zani fare. Tóile dhoóñr maincór dhoóñr akol, dhoóñr maincór dhoóñr akol. Sóiya. Añára onora hoóide Bangladece bekkún zani fari baade yó Rohingyar mamala kiyólla sáñt no der. Eé, sáñt no der de no, zodi sáñt dile eçé mocakil ibáre de asé hál gorón bana Arkanor mosola no. Iín añára buzí aní no fari de. Bana Arkanor maze Bangladece sáñt diyére Rohingyar mosola yiánore hál gorí dile hál no óibo. Yián Bangladece zane, añára onora no zanileyó. Zane de yián añí onorare dehái di. Dehái dile buzí fariba. Zodi Bangladece Rohingyare modot goríyore zodi Arkanor mosola hál gorí dedde óile hál no óibo. No óibo de hár zoriya hoi faro né? Indiyar zoriya. Yar age hoilam. Ze duggún Arkanor zominor maze Rohingyar uore zulum óiye, ar muúmikká yó óibo, ar Bangladecore tobah de borbad goríbo de, iín bekkínor zor óiye de Indiya. Mog bagire tuli diye hone? Indiyaye. Mog bagiye ze duggún modot far, ze duggún zulum gorer, hátta aijja foijjonto, iín bekkún har modote? Bekkún Indiyar modote. Há, hoi fariba Sinar modot, Sinaye no. Sinar siyon buddí, Sinar has karbar Arkanor maze asé hísabe ítarare sáñt diya forer, ei hísabe sáñt dedde, añár buza óiye yián, yián añár buza. Lekin zeddúr sáñt diya forer, héddur Mogore sáñt no dibo Sinaye, hotá uwá bála gorí zane. Mog bagi ibáre tuli hone diye? Mog bagi ibáre tuli diyar moksod ki? Iín Sinaye zane. Tóile Arkanor maze Sinar has karbar asé hísabe, Sinattú Mog bagir hotá yó fúna forer hísabe fúnodde, eddúr sáñt dedde. Lekin zeddúr sáñt diya forer, héddur Sinaye no de yó muúmikká no dibo. Zane, zodi Mog bagi ziínore Indiyaye tuli diyore Arkanore Mogor dec banaibálla buliyore sar, yíanor maze zodi sáñt dedde óile, Arkanore zodi Mogor dec banadde óile, Indiyar théla loi Moge Tinattú Arkanor zominottú hát dui fela foribó de yián Sinaye zane. Kintu añára onora no zani de. Toi ziyán hoibólla saár yián otá báiyain. Bangladece e mosola Arkanor híyan uddúa loi, ar Bangladecor mumkin óibo de ítarar mustakbel hondilla gorá foribó de, hondilla uá foribó de yián Bangladece báfi, sirif Arkanor mosola loi hál no óibo de yián deki, Bangladece age kiyal goijjé de, fura duniyar musolmanore Pakistanor uddúa hátot loi, Turkiyar uddúa hátot loi, age Indiyare geñi musuri diya foribó. Yián Bangladecor beci cúndoijja ekkán plan. Sirif Bangladecor no, óittare fura duniyar musolmanor yián de asé plan. Eén lage na attí. Hotá buijjó né? Zor dóijje diya. Ek nombor ducmon óiye de íba musolmanor Indiya. Báiyain buijjó né? E Hindu koum iín, ettór haramzada koum iín. Hindu koum iíne híyot táki Pakistanoró tobá goittó sar, Bangladecóre tobá gorí dibolla sar, ar Rohingya ókkolore de Rohingyar Arkanor zominoró tobá gorí diya báiye dibo honnúa? Indiya. Hotá buijjó né? Tóile honókkan mosola hál goitté gurattú mari diya foribó. Zodi agattú marodde óile gura táigile goi abbar cíyon noilibó. Yíanoré Bangladece zani fari, buzí fari. Hotá buijjó né? Bangladecór zibá agor de asé raza accíl, Prime Minister accíl, háñki beçi ibá, ibáre age duñraiyé. Bangladece buzí faijjé. Ibá táile iín Bangladecó tobá óibo, Arkanor musolmanó cánti no faibó, azadi no faibó. Yían buzí fari, Bangladecór de asé nojuwan ókkol, Allaye tarare jonnot nosib gorouk, zará cóhid óiye, sina lagai di héngorí, e zalem beçi ibáre de duñrai, Bangladecóttu ziyán mumikkiya Bangladecór Bangali báindolla, maa boinaindolla ziyán bála óibo, yían Bangladecé gorí aiyé de yían dehá za. Tóile ítara buzí faijjé, yían tará Bangladecé gaa gaa mamela yíanor maze hát dile de asé Bangladecóre uri mari félaibo. Kiyólla Indiya iín beci powerful dec. Ei hísabe Bangladecé musolman decór uddúa hátot loi aijja sówa hóbor yíanor maze hoór. Mojburan añáttu Indiyar maze hámela gora foijjé, Indiyar zoriya añár uore, Bangladecór uore beci nuksan ókkol aiccé yó, aibó yó. Yían buzí añáttu hámela gora foijjé de. Tóile yían sirif Bangladecé dháke báfiyóre no goré, beci dure báfi ham yían goijjé de. Honókkan uggúa gasóre mari féla foredde óile, mesal, gurattú haçi féla foribó. Agattú haçedde óile cíñor abbar neilibó, théil abbar neilibó. Ei hísabe Arkanor mosola óite, Bangladecór mosola óite, Dokkin Eciyar mosola, iínoré bekkúnor hál goríbar mosola óide, zor óide Indiya. Indiyare zodi geñi musuri dile, Indiyar maze zedún musolman duk far, iíno beci derite duk far, ítarar mosola yían hál ói zaiboi. Bangladecór mosola yó mumkin mustokbel bála óibo. Ar Rohingyar mosola ziyán asé, 60-70 bosór fán zalem British ókkole zulum gorédde aijja foijjonto. Mosola yían uddúa, incállah, biiznillah, ei mamela yían óiye de, hákiki zodi óiye de óile eri, Rohingyar mosola uddúa hál ói zaibo, incállah, biiznillah, Allar modot loi óiye de. Hár Rohingya musolman maa boin, baf báiyain ókkol, Allar hañsé hát tuli dua goró, bazi ókkol, añára mozlum koum, mozlumor dua Allaye kobul goré, incállah, biiznillah. Añára onora bekkúne mili kissú gorí no faillé yó Allar hañsé fañs ottó nomazor maze hát tuli dua goijjúm. E zalem Hindu dóra ibár maze tobá borbat ók. Indiya tobá óile añára Rohingyar mosola óite fura duniyar musolmanor mosola hál ói zaibo, incállah, biiznillah. Dokkin Eciyar mamela ín bekkún hál ói zaibo. Cóitan óiye de ek nombor ibá Indiya. Cina asé, lekin Cina insáfor baáre no za. Indiya, ín dhoóñr cóitan Hindu ín. Iínottú iman zama nái, din dórmo nái iínottú. Buijjó né? Iín insaniyot sára koum Indiyar iín. Eén zalem iín, buijjó né? Hókumot beci zalem. Etolla hoóidde báiyain, e zalem zulumor théila beci dure no féle, habosor no, hámica no sole. Indiyar kéil hótom ói zaibar lager, incállah, biiznillah. Entezar goró, Allar hañsé dua goró. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.